Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada Borneo, Sabah. Alhamdulillah hari ini kita ada satu rezeki. Satu kenderaan Viva 1.0 1.0 betul. Jadi Viva ini menghadapi ada dua masalah, tapi yang kita bahas satu masalah, yaitu masalah pertama, kereta ini di towing di sini, api tiada, dan kita sudah selesaikan masalah wiring saja dan kereta ini boleh start. Cuma yang kita mau bahas adalah masalah lagi yang kedua, yaitu fan motor dia pandai gila-gila. Dia pandai berdisko-disko. Kita ingatkan fan motor, kita ingatkan relay, kita ingatkan wiring, dan juga benda-benda yang berkait rapat dengan dia. Jadi apa-apa pekerjaan, sebelum kita lebih lanjut membahas tentang kenderaan ini, apakah masalahnya? Kenapa fan motor itu gila-gila? Ngeong, begitulah. Betul Ona? Onanya ada sana? Betul lah? Saya tidak buat cerita kah? Ada saya bayar kah? Ya ada kan? Saya bayar supaya positif kan? Ada kan? Kalau anda ada, alhamdulillah. Makasih. Tes. Oke, jadi kita berkongsi kereta ini bukan kata apa. Perkongsian ini saya buat sebab kita nak share apa yang kita tahu. Sebab bukan semuanya orang yang tahu, jadi kita share sahaja apa yang kita tahu. Bukan mana kita bila cakap begini kita ni pandai, tidak. Oke, jadi kita share sahaja. Semoga video yang serba ringkas ini boleh memberi sedikit manfaat. Jadi kereta Viva ini dia punya masalah itulah ngeong, dia pandai gila-gila. Maksudnya pandai hidup. Ketika aircon off nih, on aircon biasalah kipas jalan teruskan. Ini dia off aircon, panas enjin, dia akan jalan. Masa mula-mula dia okey. Lepas tu lama-lama dia pada hidup, begitulah. Jadi untuk lebih jelas, kita tidak dapat menunggu lagi balik masalah ini. Kita mau tunggu sejuk enjin, so kita dah tukar pergi ECT sensor yang baru. Jadi kita tunggu sejuk dulu. So masalah ini kita ada gambar, kita ada rakam, dan mungkin kita akan ke diagram dia untuk lebih memudahkan kita bagaimana cara kerja fan motor. Tak semestinya Viva, maybe Viva, Kelisa, Kenari, Saga lebih kurang juga sama. Yang penting dia menggunakan 3 wayar ataupun satu kipas. Kipas yang sama menyejukkan aircon, kipas yang sama juga menyejukkan radiator atau enjin lah. Jadi apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi masalah kereta itu kalau ikut daripada grup yang diberi dengan saya, kameramen mungkin boleh ke sini ya. Ini kereta dia. So kita tengok. Kita kasih laju dia. Dia punya bunyi itu macam gitulah. Ini. Bagi letak mic. Dia punya kipas neo macam sambung tak sambung. Ini video yang kita ambil. Mohon maaf lah sebab kita tidak dapat start lagi balik kereta ni. So kita nak tukar yang baru. So kita bagi tunjuk masalah saja. Jadi untuk mengetahui punca masalah ini kereta, kita suspek pertama ada 4. Okey, sekiranya motor tu ngeong tu kita suspek 4. Yang pertama adalah fan motor itu sendiri. Yang kedua adalah masalah wiring. Yang ketiga masalah ECT, engine coolant temperature, ECT sensor. Yang keempat adalah masalah ECU. Dia boleh jadi begitu. Fan motor ni mungkin karbon, mungkin soket nak berapa rapat, itu wiring lah. Mungkin ada putus tengah antara relay pergi kaki 85, 86, 30 dan 87, mungkin ada wiring yang terputus di sana. Itu suspek awalan. Dan mungkin juga suspek yang kelima sebagai tambahan mungkin juga adalah relay. Relay ni dia ada lidah dalam. Lidah ni pandai sentuh tak sentuh. Lebih kurang begitulah relay itu, sentuh tak sentuh. Tapi bila kita uji tukar relay lain, sama juga perangainya. Ngeong. Betul lah? Betul lah, tadi dia ada juga sama-sama. Kipas tu macam dia berdisko-disko lah, macam begitu kan? Betul kan? Jadi kita akan ke diagram untuk memahami apakah hubungannya motor tadi, fan motor tadi itu, fan motor yang ini. Saya ambil dulu saya punya scanner.
Saya ambil saya punya laser dulu. Ini laser saya. Oke, fan motor tuh ini kita tidak dapat start. Jadi sebab kita mau tunggu sejuk engine ini, kita mau letak yang kipas nih. Oke, kita letak nih. Alright, kita tengok sini. Oke, fan motor nih, dia punya masalah ini namanya fan motor nih. Boleh kameramen tengok nih. Motor nih, motor kipas nih. Yang ini blade dia, ini blade dia nih. Saya pusing ya. Ini blade dia nih. Nampak blade dia nih. Kipas nih lah. Jadi kita terpaksa kasih sejuk balik engine, so kita nak tukar yang baru. So yang video tadi itu adalah ketika dia gila, yaitu kipas ngeong tuh kita suspek pertama relay, tapi bila kita ganti relay, dia punya masalah tetap pandai berjoget-joget tuh, bukan dia tidak balance, dia macam jalan tak jalan tuh kipas. Sedangkan bukan hidup aircon, bukan cut off sebab PCB, sebabkan engine saja kita on kan, tapi still dia juga begitu. Jadi kita telah mendeteksi masalah, ialah masalah lebih kepada engine coolant temperature itu sendiri bermasalah. So engine coolant temperature ini kena ingat untuk kereta Viva, Myvi, Saga, dia semuanya benda itu masuk ke ECU. Jadi daripada engine coolant temperature ini dia membaca suhu engine. Bila panas tu engine, dia akan info kepada ECU bahwa engine sudah panas. Bila sudah panas, jadi ECU akan membekalkan arus negatif ke kaki 8, 6 relay fan motor. Jadi kita mau salahkan ECU pun boleh, sebab kaki negatif 86 tu diberi oleh oleh ECU. Okey, jadi maknanya di kaki ini ECT sensor. Coba kameramen sini, ECT sensor yang ini, kameramen boleh nampak cahaya tu. Tuh. Kameramen boleh nampak ni. Okey, ini nama ECT sensor. Dia ada 3 wayar. Satu wayar adalah grounding, satu pergi meter, satu lagi pergi ECU. Nih 3 wayar kan? 3 wayar nih. So kalau sensor ni rosak, boleh tak dia memberi macam gila kepada ni? Yes, jawapannya boleh. Jadi apa yang kita suspek ternyata benar, yaitu ECT sensor adalah gila. Kita tidak dapat panaskan sebab mau tunggu sejuk ni, so kita nak ganti ECT sensor yang baru ni. Okey, ini. Jadi ini dia punya ECT sensor yang baru. Kalau kita tengok ini yang baru, kita beli yang bagus punya. So dia ada 3 wayar. Satu wayar pergi meter, satu input grounding, satu pergi ECU. Jadi dia tidak ada positif sini ya. Ini dia namanya thermofuse ataupun thermoswitch. Ini dia baca suhu macam termostat lah juga, tapi dia dibentuk berbentuk elektronik lah. Dia peka dengan cahaya, peka dengan haba, thermofuse ataupun orang kata thermoswitch kadang-kadang. Tapi dalam yang kalau kita nampak dia lebih sinonim kepada ECT sensor, yaitu engine coolant temperature sensor. Engine coolant temperature. Dia bacalah temperature engine. Dia hantar ke ECU dan ECU akan mengarahkan relay fan motor untuk ke ni. Jadi betulkah tidak teori saya? Kenapa saya suspek ini? Sebab kalau kita tengok diagram dia, ini yang saya buat sendiri diagram. Saya tidak tengok mana-mana, saya berdasarkan saya punya pengalaman sikit-sikit lah, tidak banyak kan. Okay, sekarang ini kalau kita tengok, ini diagram fan motor Viva atau Myvi. Sebenarnya ada kereta lain yang berkait rapat, cuma kita kaitkan kereta Viva dan Myvi saja. Oke, kalau kita tengok ini bateri. Oke, bateri, FB, kunci. FB ini mana fuse box sekejap saya tulis lah kan. Atau ada yang tidak tahu FB itu ingatkan Facebook. Jadi kita tulislah fuse box itu FB lah. Ini fuse box. Fuse box. Oke, ini fuse box. Jadi kalau kita tengok, oke, fan motor tuh yang ini, yang saya tunjuk tadi ini fan motor. Oke, kameramen boleh sini fan motor yang ini. Sekali lagi tahulah, mungkin ada yang tidak dapat tangkap. Ada juga yang komen di dalam saya punya video, dia kata kenapa diulang-ulang? Sebab pemahaman orang tidak sama ya. Jadi pada mereka yang sudah pandai itu, oke lah itu. Jadi janganlah di komen kenapa diulang-ulang. Sebab bukan semuanya sama kepahaman dia. Oke, ini fan motor. Yang motor tu lah fan motor. Jadi saya boleh ambil ni lah. Sekejap saya ambil motor dia. Kalau ada sini fan motor. Sekejap fan motor. Sudah nak sapu semua. Fan motor. Okey, ini namanya fan motor dia ada 2 wayar satu positif, satu negatif. Tuh, satu positif, satu negatif. So, fan motor tu duduk gini lah. Ini fan motor. Dia ada positif, dia ada negatif. Jadi positif siapa yang bagi? Relay. Relay ni pula dia ada 4 kaki. Relaynya tu di mana? Ini relay dia.
Kalau kita tengok di sini, ini relay dia, ini relay fan motor. Kita tengok di sini relay fan motor. Dia ada tulis sini fan motor relay ya. Kita tengok relay dia mana? Nih, dia tulis radiator fan nih. Ini relay dia. Warna hitam. Warna hitam nih, ini relay dia. Jadi kalau kita tengok nih, dia punya relay, dia tulis sini radiator nih, nampak radiator. Jadi relay dia ini. Ini relay dia. Dalam relay itu dia ada kaki 30, 85, 87, 86. Oke. Sekarang kalau kita tengok, mana kaki 85, 86? Tidak paham saya. Mau paham saya buka lah relaynya. Oke, kalau kita paham ini relay kita cabut. Perasan tidak nih relay nih? Oke, yang di ujung ini 30. 30. Yang di ujung 87 itu yang di sini. Selalunya terbalik, mana-mana pun boleh. Yang ini jadi 87, ini kaki relay. Oke, ini 30 di ujung, ini 86 pergi 87 pergi fan motor. Yang 85 nih daripada kunci ini dari kunci, nampak? Dari kunci kita on kunci baru harus diantar ke relay 85 yang ini. Nih. Nih 85 nih ya, tangan saya nih 85. 86 ini negatif daripada ECU. Nih 86 nih, 86 nih, tengok. Daripada ECU. Apa? ECU. Jadi kalau kita mau jelas lagi kita cari relay yang ada nomor kalau kita tengok relay yang ada nomor, kita cari dulu relay. Sekejap Yong. Ambil relay dulu. Relay yang besar punya. Oke, assalamualaikum. Ini baru kita jumpa relay. Untuk memahami kaki relay nih, ya kalau baru starting belajar wiring mungkin kita boleh belajar sama-sama. Oke, perasan ke tidak di kaki relay yang besar nih? Dia tidak kita relay ini fungsinya menyambung dan memutuskan arus serta menstabilkan. Itu fungsi relay ya. Kalau kita nampak perasan ke tidak? Nih ada perkataan 30 betul? 30 nih. Ini 85, 30 yang ini betul? Ini 30. 30 yang ini, 30 nih, 30. Inilah 30. Nampak nomor 30 tuh? Oke, 86 negatif, ini 86. Ini 86 negatif. 85 adalah positif dari kunci. Nih. Oke, 87 itu yang output pergi fan motor. Oke, sekarang ini persoalannya. Kalau kita tengok relay ini relay kancil. Relay kancil pun pakai ini. Kita sekarang macam mana? Motor 85, 86 nih. Kalau relay, oke. Mana yang ada tembaga itulah 30 dengan 87. Kalau nampak perasaan ada tembaga, ada yang tidak ada tembaga kan untuk relay begini. Senang. Yang kedua cara kita mau tahu mana 87 dan 30. Kalau untuk relay untuk kereta MyV apa semua yang guna relay begini, aku tengok saya mana yang besar bertembaga, kadang ada yang ada tembaga senang. Itulah 87 dengan 30. So sekarang ini mesti 87 dan 30 sebab yang ini kecil mesti dia signal input saja. Oke, ini 85. Yang kiri ini itu pun terbalik pun tidak apa 85 86 yang penting ada positif negatif. Tapi kalau saya punya sistem 85 adalah positif dari kunci, 86 adalah dari ECU. Jadi positif negatif bila berjumpa dia akan tarik ini magnet, sambung ini 30 dengan 87, seterusnya kipas motor akan berjalan ikut sensor daripada nih. Jadi ECU akan hantar signal negatif ke relay motor, fan motor. Dan ECU pula bergantung kepada dua input, yaitu satu PCB Econ, satu lagi ECT sensor. Oke, ECT sensor nih, yang ini. Ya, saya ambil ya. Oke, ECT sensor nih yang ini. Oke, ECT sensor yang ini, dia akan hantar input dia akan hantar input ke ECU. Ini ECT sensor, dia baca tuh berapa panas, kemudian dia akan hantar info tuh ke ECU, mengatakan dia sudah panas. Dia sudah panas. Jadi bila dia panas, dia akan hantar input ke kaki 86 relay fan motor dan seterusnya kaki 86 dengan 85 berjumpa positif dengan negatif akan menyambungkan 30 dengan 87, menyebabkan arus akan dialir daripada bateri tadi sini. Tengok daripada sini masuk fuse box, ada fuse-nya sini terus pergi 30 ini ke 87. Barulah fan motor ikan hidup. Jadi persoalan dia sekarang kenapa saya suspek ini? Sebab ini yang baca sensor tuh. Yang PCB pula ketika on Econ. Oke, PCB Econ tuh ada di sini. Ini namanya PCB Econ. Kita perasan kalau kita on Econ, PCB ini akan berjalan. Ini dikenali sebagai PCB. Dikenali sebagai PCB. Oke, ini dikenali sebagai PCB. Ketika kita on blower begini, oke, kipas tidak akan jalan hanya blower. Tapi bila kita tekan AC, ini dikenali sebagai
PCB. Dan PCB ini menyambung terus direct ke ECU. Ini disebut PCB. Ya yang inilah. Nah, yang ini. Nih. Mananya fan motor sebab kipas 1, info 2 sebab itu juga pusing radiator fan. Itu juga kasih sejuk aircon. Kipas yang sama juga kasih sejuk radiator. Jadi maksudnya fan motor yang ini ada 2 fungsinya. Satu, dia punya fungsi fan motor ini ada 2. Satu, kasih sejuk kondenser, aircon. Satu lagi kasih sejuk radiator, engine. Paham? Jadi maksudnya fan motor nih, 1 biji fan motor nih, dia boleh sejukkan kondenser aircon dengan radiator engine. Jadi ketika PCB aircon dihidupkan, dia akan hantar info ke ECU. Bagi yang tiada amplifier. Tapi kalau ada amplifier, dia akan hantar ke amplifier sini. AMP. Amplifier. Dari amplifier baru pergi ECU. Itu yang ada amplifier. Contohnya Saga FLX, Saga BLM, Toyota Hiace, Saga. Pokoknya kan kancil pun ada amplifier. Ada kontrol aircon. Tapi untuk kereta Myvi, Avanza, Biba, Kenari, Kelisa, dia tidak ada amplifier. Daripada PCB ke on, terus direct pergi ECU. Sebab itulah bila kereta ni masalah aircon, jangan main direct-direct kalau tidak tahu nanti dia akan rosakkan ECU. Nampak? Jadi kalau ECU rosak, enjin tidak boleh hidup. Kalau kita direct looping, ini contohnya 30, kita looping ke 86. Oke? Jadi itu dia punya diagram. Oke, sekali saya ulang Untuk hidupkan ini barang, untuk hidupkan ini barang, dia memerlukan 2 input. Nih. Memerlukan 2 input. Satu input daripada ECT sensor, yang ini tadi. Satu lagi input daripada PCB aircon. Tadi, yang tadi itulah dalam. Jadi, maklumat ini diterima 2. Ini dua-dua diterima. 1, 2. Amplifier, kalau tidak ada amplifier, dia dari ECU. ECU akan memberi keputusan untuk hidupkan relay fan motor. Tetapi, ECU ini tidak akan bagi negatif sekiranya input-input lain tidak membantu. Contoh input lain, sekiranya kereta itu panas, dia tidak akan hantar negatif. Dia tidak akan hantar arus negatif. Sebab itulah ECT sensor ini sebagai informer kepada ECU untuk menentukan tahap kepanasan enjin. Apabila enjin mendeteksi, ECU mendeteksi lebih 150 derajat Celcius. Walaupun kau on PCB, walaupun kau bilang aircon mau sejuk, paling sejuk lah. Kau adjust, tetap fan motor tak mau pusing, kompresor pun tak mau pusing. Itu isu lain lah daripada PCB. Jadi kalau kita pikir betul-betul, ketika fan motor PCB berjalan, sebab kita punya cerita siap fan motor ni kita boleh tambah di sini. Dalam masa ini kalau aircon lah, aircon, kompresor di sini. Kompresor sini negatif, ini positif. Tapi positif ni dia ada relay lagi sini satu. Relay kompresor. Ini kita tidak belajar lebih detail, cuma kita kaitkan sedikit sebab ECU semua yang kontrol nih. Sebab kipas yang sama juga bagi on fan motor daripada arahan PCB demand ke ECU, ECU akhirnya hantar signal negatif ke relay fan motor dan fan motor akan berjalan. So maksudnya di sini ialah fan motor mendapat 2 input dan outputnya satu saja, yaitu satu motor yang sama sejukkan kondenser. Nih, motor yang sama sejukkan kondenser, motor yang sama juga sejukkan radiator. So maksudnya satu kipas 2 function dia. Jadi bila 2 function dia di sini, maknanya 2 juga input dia. Bila kita on aircon, fan motor akan jalan. Bila enjin panas, fan motor akan jalan. Jadi sepintas lalu kalau kita nampak diagram dia nih. Saya ulang balik. Oke, daripada sini. Oke. Ini masuk sini ini fuse box. Yang ini tadi fuse box. Oke, kalau kita mau tahu di sini mana yang 30 apa semua. Oke, yang ini kita tengok relay dia. Relay kompresor dia ini. Oke, sekarang ini relay kan kalau kita tengok relay mungkin kameramen boleh nampak ya. Relay ini macam tidak ada nombor Jadi senang saja kita mau tahu mana 30, mana 87, mana yang besar itulah 87 dan 30. So, kita buat begini saja. Tengok. Nah, sekejap. Tengok. Nah. Jadi mana 30 apabila kita ada test lamp seperti saya nih, senang sikit lah. Ada test lamp seperti ini. Ini 30 sebab off kunci dan off kunci dia tetap on. Nah, sekarang. Oke, satu lagi ikut kunci ya. Kita tengok mana ikut kunci.
Kalau kita sudah dapat ini 30, mananya yang ini mesti 87. Oh, tengok 87 ah. Saya direct positif mesti kipas jalan. Tengok, kameramen tengok sana. Saya direct ah. Tuh. Nah, relay tiada betul? Betul? Tengok kameramen sini. So, yang ini adalah 30. Oke. Yang ini adalah 87. Yang ini adalah 85. Betul? 85 dia positif dari kunci. Saya on-kan kunci. Saya on kunci dulu. Oke, saya on kunci. Alright. Nah, dia ikut kunci kan? Tuh. Nih. Pak ikut kunci ya, Pak. Kameramen boleh nampak gak dia merah? Ya, udah nampak merah kan? Oke. Nah, merah. Oke, maknanya sekarang yang sebelah kanan saya ini adalah 85 daripada kunci. Ini daripada issue. Ini jangan main-main. Kalau looping hangus issue. Yang ini adalah 87. Ini kita tekan bagi positif. Oke, saya punya test lamp ni boleh bagi positif. Tekan sini boleh bagi positif. Tekan belakang boleh bagi negatif. Sekarang saya bagi positif. 87 kan positif. Betul? Oke, saya letak tangan saya tanpa relay. Tuh, pusing kipas. Tengok tangan saya. Oke. Jadi kita hold dulu. Sebab saya ada sedikit kita hold dulu sekejap. Ya, Assalamualaikum sambung tadi. Jadi kita tadi buat penyambungan untuk ECT sensor yang baru. Ini kita sudah pasang. Oke, kameramen. Tadi kita sudah tengok dia punya ini pemasangan ECT sensor yang baru Tuh, kipas sudah oke. Yang lama tuh ada sini. Zul minta ECT sensor yang lama tadi. So, kipas sudah oke dia punya hidup pun cantik, dia punya running ya. Dia punya running kipas boleh nampak pusingan dia ke bawah. Ya, tahu boleh nampak kan? Tengok dengar bunyi pun tahu Tuh. Tuh. Oke, tengok dia punya pusingan. Alright, dia pun hidup mati cantik. Jadi kita tunggu dia hidup lagi. So tidak ada bilang ngong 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 begitu. Yang tadi datang tuh ngong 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 dia macam cipmo, pandai datang, pandai tidak, pandai datang, tidak. Jadi kita akan tengok lagi, mungkin kameramen boleh stay di situ sekejap. Saya tengok ECT sensor yang lama. Yang lama kita sudah buka, ini yang baru sudah. So secara kesimpulannya bukan bermakna bila fan motor tu ngong-ngong mesti ECT sensor diganti, tidak semestinya. Kadang-kadang masalah pada relay pun ada, kadang-kadang masalah soket longgar pun kadang-kadang boleh jadi, tapi jarang. Jadi apa yang kita buat di sekarang adalah kita ganti ECT sensor sebab relay kita sudah cek semua relaynya oke. So relay dia kita buka sini. Perhatikan di sini relay dia ni radiator RAD ni radiator bukan radio ini radiator ni warna hitam ni. Kita dia punya ni, inilah dia punya relay. Jadi ketika kita tengok sekarang ini kita buka kita try buka. Oke, kita tengok oke, ini positif. Ini positif. Ini pergi kompresor, pergi fan, kita direct. Jalan. Oke, ini pergi daripada kunci. Ini pergi daripada ECU. Ada keluar dari ECU hijau. Kalau ada mananya dia akan pusing. Sekarang kita tengok, tunggu ECU hantar. Ini akan keluar hijau. Hijau mananya ECU yang bagi. So sekarang ini kita tengok positif nampak Positif Ini kaki 85 ini sekarang kita tengok, kita tidak boleh lama sebab enjin tengah hidup. Ini 85. Nih. Ini 85 yang ini. Ini 85 positif daripada kunci ni. Kunci, nampak? Kunci. Ini kunci masuk karan. Kita on kunci, dia akan hantar karan 85. 30 daripada fuse box, direct battery ada fuse. 87 itu yang pergi fan. Dan 86 tu yang itu yang dari ECU. 86 tu yang inilah. Yang ini 86. Oke, saya tengok ECU sudah hidup ke tadi dia mati. Nah, kita tengok. Belum lagi. Jadi belum. Alright. Jadi ini daripada kunci 85 menyala macam warna laser. Nampak? Ini 30, yang ini 87. Kita direct kipas dia jalan. Itu 87. Alright, ini kita direct guna pakai scanner tune saya. Tuh. Apa? Saya yang ini nih 86 adalah dari ECU. Ini ECU. Sekarang hidup ECU yang bagi hijau sudah. Jadi kalau kita sudah hijau mananya ECU oke, bagi respon. So kita pasang relay pasti kipas akan jalan. Tuh, kipas jalan. Alright. Jadi kena ingat 86 adalah dari ECU
Jangan sembarangan, nanti takut ECU akan rusak. Nah, sekarang dia mati kipas betul. Nah, kita tengok on off pun cantik, jadi tiada yang leaking ke apa, sebab kita sudah ganti ini yang asal ya. Kameramen boleh tengok ah. Ini ECT sensor, dia mendetek suhu dia, jadi bacaan dalam ni kadang sambung kadang tidak, menyebabkan ECU pun sambung. Kalau ECT sensor ini rosak, okey, ECT sensor ini rosak boleh menyebabkan ni ECT sensor. Okey, bila data dihantar, bila panas tu belum enjin, ini enjin di ECT sensor di enjin ni, bila dia panas, ini sensor panas, kena air panas ini air panas di ujung dia ni, dia kena air panas di ujung, jadi dia akan dihantar info ke ECU, seterusnya ECU akan menghantar info arus negatif ke relay relay fan motor lah, yaitu kaki 86. 87 itu yang pergi sana tadi, 30 yang pergi sini direct battery, 85 daripada kunci. So 86 tadi yang hijau itulah. Sekarang kita tengok lagi satu kali. Okey. Sekarang kipas mati ya. Kipas mati sebab ECU tidak bagi signal negatif. Betul lah? Okey, sekarang kita cabut untuk lebih jelas Kita cabut ni relay. Kita tunggu ECU bagi signal negatif. Hijau. Sekarang tiada hijau Tiada current antara. Betul? Tiada. Positif ada dari kunci. Okey, ini 87 sekali lagi. Yang 830 tiang ini. Jadi sekali lagi kena mungkin ada yang tidak paham 87. Okey. Yang ini adalah 87, ini 30. Tengok saya letak ini 30, saya tulis begini. Ini 30, ini 87 pergi radiator, ini 86 dari ECU, ini 85 daripada kunci. Tengok. Terus sekarang dia tidak pusing kan walaupun kita pasang. Pusing sudah. Okey, kalau kita tengok dia pusing. Kita tengok ada signal. Nih, hijau. Jadi kita sekarang kita pasang. Okey, kita kasih on dulu. Tadi dia hijau kan. Sekarang kita tunggu dia off tu. Betul tak signal negatif ECU yang kontrol? Ya, sekarang kita tunggu dulu dia mati, lalu kita cabut tu relay. Oke, kita tunggu dia mati. Jadi kipas cantik saya. Oke, sekarang sudah mati. Negatif daripada ECU pun akan mati. Kita cabut kita cabut, kita tes. Oke, kita tes, tengok negatif tidak ada. Oke, sekarang negatif tidak ada, betul? Tiada negatif. Oke, kita akan tunggu. Ini arus negatif ini menyala. Oke, mungkin dalam masa 1 minit kita tunggulah sama-sama. Oke, kita tunggu sama-sama sampai dia keluar hijau. Lepas itu kita pasang relay. Kipas akan jalan. Sekarang relay kita cabut. Kita mau membuktikan 86 ini dari ECU atau tidak, kita tengok. Gitu ya. Kita tengok. Kita tunggu dia sampai hijau. Sebab yang 85 positif sudah ada. 30 positif daripada bateri direct ada. 87 ke direct fuse. Ke kipas ada. Nih kita pusing. Ini kita direct. Jadi kita tunggu 86. 86 ini negatif, kita tunggu dia hijau di sini. Ini dia akan harap itu sensor hantar ke ECU, ECU hantar ke sini kaki 86 negatif. Kita akan tengok sampai dia keluar hijau di sini. Dia tengok. Lepas itu kita akan pasang ini relay. Betul kipas akan jalan. Tidak boleh lama pasal nanti dia mau pusing tapi relay tidak sambung, kipas tidak jalan. Tunggu. Dia tunggu ECU antar signal. Harap cepatlah dia supaya duration tidak panjang. Oke, kita tunggu lagi. In dalam berapa second. Kipas memang tidak jalan lah sebab relay kita pegang. Sini siap, fokus di sini. Kita tunggu dia panas baru dia antar. Scanner ada. Scanner tinggal sini. Kita tengok. Kita try. Kalau keran ini beritahu kalau dia sudah keluar hijau, kita pasang relay. Kalau keluar hijau kita pasang relay. Hijau. Oke, hijau. Keluar. Oke, hijau. Kita kipas, kita akan pasang ini relay. Oke, ini relay kita cocok. Tidak boleh lama nanti panas engine. Oke, kita cocok dia. Kipas jalan, tengok. Betul lah. So, oke, kipas pun cantik sudah. Tidak sudah macam Cipmo. Hidup macam malu-malu. Begitulah ceritanya. Jadi sekarang kita menggunakan scanner pula.
Oke, sekarang bila dia sudah mati, kita scan dia, tengok berapakah kipas dia hidup. Kita tengok di sini berapakah bacaan dia. Kita sudah scan. Kita masuk data stream. Oke, data stream. Kita tengok data stream. Oke, kita tengok berapakah suhu yang dihantar oleh ECU ke kaki 86. Berapakah kepanasan dia. Sekarang engine coolant temperature, kita tengok 90 darjah. Biasanya 95 hingga 98 ECU akan hantar signal negatif ke kaki 86. Oke, kita akan letak sini. Alright. Oke, kita letak sini lah kan. Nampak tak kameraman? Oke. Oke. 92. Tengok sini sebab ini tiada meter dalam. Kita tengok 93 coolant dia. Berapakah suhu? Jadi kita buka dulu relay ni. Kita mau tengok lampu di sini menyala. Oke, kita cabut lagi relay. Berapakah suhu yang dihantar signal negatif ke relay kaki 86. Oke, sekarang dia mati, betul lah? Tiada mentol lah? Betul? Mati. Bacaan sekarang engine coolant temperature 94. Jadi kita mau tahu berapakah bacaan signal dihantar. 95 kah 98? Sekarang 95. Kameramen boleh tengok sini. Oke, belum lagi dihantar 95 negatif ECU. Oke, kita tengok sana 95. Oke. 95 belum. Oke, kita tengok hijau ke tidak. Hijau ni maknanya negatif. Kalau merah tu positif. Ini dari kunci, ini daripada battery direct, ini pergi fan. Oke, ini kita mau dia hijau. Hijau ni maknanya ECU negatif. Oke. Sekarang kita tengok 96 sudah. Berapakah signal dihantar? Kita tengok lampu menyala, kita tengok sini. 96. Tengok. Oke, dia menyala. 97 dihantar. Sini menyala, betul? Mananya aircon relay saya akan pasang. Menyala hijau. Saya pasang cepat, tidak boleh lama nanti naik temperature dia. Oke, tengok kipas jalan. Oke, betul? Jalan. Alright, lepas tu tengok di manakah kepanasan fan motor akan berhenti. Berapa darjah? Berapa engine coolant temperature dia berhenti. Sekarang 98 dia akan turun. Dia tengok sampai bila dia kasih turun, dia berhenti. Sekarang 98. 97. Tuh tengok sini ya. Berhenti. 95 dia berhenti. Tuh 95 berhenti kipas dan arus di sini akan diputuskan. Tengok saya cabut lagi. 95 dia putus tadi, sekarang turun sudah sejuk. 95 dia start turun. Ya, tengok arus tidak ada. Oke. Jadi arus tidak ada, jadi itu sajalah sekadar perkongsian bagaimana sistem ECU itu bekerja menggunakan ECT sensor. Jadi sekarang ni kereta ni tidak ada sudah macam chip mo, tiada sudah yang pandai hilang, pandai berarti begitu dia. Begitu. Dia tidak sudah begitu. Sebab sensor ni yang baca tidak memberi maklumat tepat kepada ECU, menyebabkan ECU pun tidak dapat memberi maklumat tepat ke kaki 86. Jadi sekali lagi saya ulang untuk conclusion. Berapa minit sudah? 34 minit. Masya Allah, banyaknya. Tidak apalah, lambat asal ada ilmu sikit-sikit. Oke, saya ulang secara konklusinya. Oke, permulaan kepada masalah ini adalah ECT sensor. Oke, ECU, PCB. Oke, kalau kita tengok ECT sensor ni tengok ECU dia. Ini fan motor tadi. Sekali lagi saya ulang supaya orang lebih paham barangkali. Pada yang mereka paham, yang paham banyak tu, diam-diam sajalah. Janganlah dikomen kenapa diulang-ulang. Sebab tidak semua kepahaman orang sama. Oke, jadi sekarang ini bateri masuk sini. Ini ECT sensor. Yang ini di tangan saya lah. Lepas tu dia pergi radiator fan tadi. Radiator fan ini berfungsi kesejukan kondenser, aircon dan radiator engine. Dan ECU menerima maklumat ini. Untuk jalankan kipas ni dia perlu dua input. Satu ECT sensor engine, PCB dari sini. Dan ECU pula bekerja, dia perlu ada dua positif. Satu daripada kunci positif, satu daripada direct fuse. Iaitu dia tidak ikut kunci ni. Negatif diambil daripada grounding lah ECU ni. Oke, dua positif. Yang satu, ECU ni dia ada input, yaitu input banyak lah. Kalau kita belajar lagi nanti untuk lebih detail. Input ni banyak dari MAP sensor, TPS sensor, banyak lah. Saya tidak mau sentuh, sebab nanti dia bikin pening. Yang penting kita fokus sekarang, kenapa fan motor Viva tu macam mana diagramnya. Dan kenapa orang ni datang, iaitu fan motor dia gila-gila. Jadi, sekiranya kita menguasai diagram ini, insyaAllah kita akan dapat mengenal semua punca dan masalah. Oke, jadi itu saja. Minta maaf kepada subscriber saya, pada netizen di luar. Mohon maaf banyak-banyak sebab video ini cukup panjang. Tetapi niat saya adalah supaya kita sama-sama belajar, supaya kita sama-sama memahami sistem itu,
Sebab kalau kita tidak paham diagram, mungkin kita akan ganti isu. Sebab dia ada kaitan dengan isu, mungkin juga kita ganti relay. Ini relay kita tidak ganti ya. Mungkin juga kita cakap pen motor boleh jadi rosak, boleh juga kita cakap relay, boleh juga kita cakap isu, boleh juga kita cakap fuse box ni dia punya kaki mungkin longgar di bawah, boleh jadi. Jadi ini semua ni banyak keberangkalian. Tetapi apa yang kita detect hanya masalah satu benda, yaitu ECT sensor saja, engine coolant temperature. ECT engine coolant temperature. Okey, itu sahaja yang saya boleh kongsi. Sekiranya video ini bagus, mohon like, subscribe ataupun share. Okey, sekian. Assalamualaikum. Thank you.